Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban 2 September 2021. Batang berita lemai tu. Bangunan Tegas Digital Village TDV ke benung digaga di Samajaya High Tech Park deka ngemeranka konsep teknologi gadung nyerumba pengeransing nyaga sereta ngintu rampa menua. Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pekara nya mega seririh enggau tuju 2030 perintah negeri ke deka ngetanka pengelikun rampa menua. Bagian cadangan aircon, all control by that particular sensor. Jadi inilah adalah untuk kita mengekalkan kepanasan kerana dunia hari ini berhadapi dengan climate change. Jadi sebabnya di bawah dasar 2030 kita, kita tekankan kepada sustainability of environment. Jadi tegas kerana dia adalah orang yang mempunyai innovation, they have to innovate also in terms of this building. Iya bejaku munyi nya maya ngabas taba projek ngaga TDV di Samajaya High Tech Park Kuching sehari tu tadi. Dulu ari nya Kepala Menteri mega dibai ngabas laman TDV alai penatai iya disempulang Chairman Tegas Datu Len Talif Salleh enggau Kaban Komiti Tegas Datuk Jerip Susil, Abdullah Saidol, Datuk Snowdan Lawan, Dr. Hazland Abang Hipni, Abdul Yakub Arbi, Gerard Rentap Jabu enggau Awangku Merali Pengiran Mohamad. Arkitek ke ngaga TDV Syed Kamal Azri nangkan ke nya madah ke konsep Green Building Index GBI ti digaga ke ba TDV nya ila deka nyadi palan innovation bekena ke teknologi pemadu baru. So basically this building is under GBI. We have conditional approval for GBI, and then before we start with GBI, we obviously it's just a traditional building with a simple design, slightly sustainable. But when it comes to GBI, we improve in sense of a lot of system like rainwater harvesting. We are using bioswale, water retention pond. We evolve. We insert some solar panels. So this is actually is part of GBI accreditation process. Projek TDV berengkah digaga Januari 2019 tang diketu ke ketegal atur mindah betagang PKP ti belabuh diteriat ke Mac 2020. Projek tu datai ari buah penemu Kepala Menteri tahun 2017 suba ti ngembuan tuju deka nyungkak ke teknologi serta pengawal dagang ba inovasyen digital di Sarawak. Berita nangkan ke tu. Beserimbai enggau bulan inovasyen pengereja pengawal perintah, Kaunsil Lumba Sarawak PSS deka ngatur Sarawak Sport Challenge Virtual Run kena 6 September ngagai 5 Oktober 2021. Menteri Raban Nembiak enggau Lumba Sarawak Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah madah, sekeda ari tuju programnya diatur ianya deka mai mensia mayuh ngemeran ke gaya hidup berpengerai. Sempena dengan sambutan Bulan Inovasi Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak dan Bulan Sukan Kementerian Belia dan Sukan Malaysia pada tahun 2021, Kementerian Belia dan Sukan Sarawak bersama-sama dengan Sarawak Sports Corporation, kerjasama juga dengan City Joggers Club akan menganjurkan satu event yang cukup menarik sekali iaitu Sarawak Sport Challenge Virtual Run tahun 2021. Antara tujuan program ini diadakan adalah untuk menanam dan mengamalkan tabiat bersenam walaupun terpaksa berada di rumah. Di samping itu juga ia akan mengeratkan hubungan antara keluarga sambil mematuhi prosedur operasi standard yang telah ditetapkan. Dengan adanya aktiviti sebegini, dapatlah kita mengekalkan tahap kecergasan menyeluruh dari segi kecergasan fizikal, kecergasan mental, kecergasan emosi dan juga kecergasan sosial. Ia bercakup munyi nya maya berjadi ke pekitnya ari video di Palan Akuatik Pandalia Rinong, Kuching sehari tu tadi. Pekitnya dibagi ngagai tiga kategori ianya penyauh 200 kilometer dekat boleh midul mas, 100 kilometer boleh midul. Pirak enggau 10 kilometer Midul Engkeraju. Nampung batang berita. Sekretari Perintah Negeri Sarawak, Dato' Amar Jaul Samion udah datai nemuai bejalai ke pengawa ke Bintulu kemari. Penatai ia mayanya ngabas tambah projek Jematan Bintulu Jepak. Projek tu berengkah digaga 3 April 2019 enggau ungkus 466 juta 679,497 lalu dipelabak ketemu bulan April 2023. Projek tu berengkah digaga 3 April 2019 enggau ungkus 466 juta 679,497 lalu dipelabak ketemu bulan April 2023. Projeknya megak bisi napi penanggul laun ketegal PKP kelimpah atur Operation Standard SOP ke udah ditetap ke perintah beput hari pandemik COVID-19. Dato' Amar Jaul ngarap ke kontraktor nembuk ke projek nitiah ke timpuh serta langgur projek. Penembuk jematan tu dekat nyantil ke jalan ngelawak Pala Industri Baka Metadeng Industrial Park enggau Muka Smart City serta nyadi pemun pengawak beranak ke puku bak 150,000 mensia mayuh di Tanjung Kidurong enggau Taman Perindustrian Samalaju. Pejalai Dato' Amar Jaul Samion sarinya diterus ke enggau pengawak ngabas projek Jematan Batang Kemena di Sebawah. Projek Jematan Batang Kemena tu bisi berpenanggul laun ketegal gaya ari isu tanah kelimpah PKP. Projeknya berkena ke belanja 89 juta 779,694 ringgit 48 sen lalu disadang tembu Disember 2022. Kelimparinya, Dato' Amar Jaul belak ngabas projek ngagak upis Perintah Baru Bintulu. Projek keberungkus 117 juta 916,161 ringgit 60 sennya dipelabak ketemu bulan Jun 2022. Dulu harinya, ia dibantai ke engkau penerang berkaul engkau projeknya ke dia tu udah digagak nakak 23.88%. Projeknya belak napi penanggul laun ketegal PKP kelimpah ketegal gaya tanah ngau suntuk kereban dikena ngagak. Ketegalnya, ia minta kontraktor nembuk ke projeknya nitih ke timpuh baru ke udah ditetap ke Upis Kerja Raya JKR. Berita diteruskan ngau pengawal Adundaro Safi'i Ahmad mujur berjadi ke program nyuak ke cek projek Miet Menua Pesisir MRP di Upis Pelilih Sibu kena hari 3. Penerima cek MRP RM94,000 tu ianya Komiti Pemansang Enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Lengan Enggau Batang Lasa serta Gerumpung Apai Indai Enggau Pengajar PIBG Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Bawang Assan. Ba program kesebaka, Safi'i megak juak ke sertifikat nampung timpo gawat Tuai Rumah ngagai Tuai Rumah Francis Pengarah, Tuai Rumah Jimbau Damu enggau Tuai Rumah Jingga Kedit enggau sertifikat nyiri Tuai Rumah ngagai Stephen Bungko. Nakak tu dulu berita tukas Iban bergulai ngaku Gabriel Wami enggau bala kru Belitin. Berita kesilik lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS nyengkau mbak portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.